Burung elang steller, Haliaetus pelagicus, adalah salah satu jenis elang laut terbesar di dunia. Panjang tubuhnya bisa mencapai sekitar 85 hingga 105 cm, dengan rentang sayap yang mencapai sekitar 2,3 meter. Beratnya dapat berkisar antara 4,5 hingga 9 kg, membuatnya menjadi salah satu elang terberat. Elang steller memiliki warna tubuh yang dominan coklat gelap, kepala dan leher putih, serta paruh dan cakar yang kuat. Mereka biasanya ditemukan di sepanjang pantai dan perairan terbuka, seringkali memangsa ikan dan kadang-kadang burung laut. Burung ini dinamai sesuai dengan penjelajah dan naturalis Jerman, Georg Wilhelm Steller.